Nah, ini daun tadi yang aku petik dari belakang rumah, Bunda. Ini namanya daun ceko, Bunda. Kalau anakku lagi batuk, pasti aku rebusin daun ini. Aku minumin 1 atau 2 kali itu sembuh batuknya. Bunda-bunda boleh coba. Ini kalau di tempatku daun ceko, kalau di tempat bunda-bunda enggak tahu daun apa. Ada yang bilang daun suruh Cina atau apa gitu ya. Boleh dicoba bunda-bunda, tapi namanya juga obat, jodoh-jodohan ya Bunda. Selamat mencoba.